أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Са бусалба вежарий, йижарий, аз даькъала дувц шоана, Дала шийна чухь ялсмален наӀараш хьалъеллаш болча, шийна чухь Дала жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш болча, шийна чухь эзар бетта дикагӀа йола из Лайлатул-Къадр бийса йолча укх беркатеча Рамадан беттаца. Лакхе волча Дала укх бетта чухь ше раьза хургволча тайпара Ӏамал хьае а, Ӏибадата латта а низ лолба вайна. Вайна дукха везача вай Элчано ма аллара, صلى الله عليه وسلم: кхаба безача беса ер Рамадан бутт кхаьба, хьалха дӀа мел дахача къиношта гешт долда вайна вай кхелла кхоабаш волча вай Дала. Марха къоабал хилда. ХьийгӀа хало маьлех язъю. Дехка дастар, е шу, е ха маьрша йоагӀалда. Вай кхаьба марха Дала къоабал долда. Вай дийша Къуръан Дала къоабал долда. Ирс долаш дахалда вай къам. Могаш-маьрша долаш юхабоалалба вай марха.